Salam sejahtera. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Metajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Selamat datang juga. Selamat menyertai juga program saya. Program saya buku ini. Oke? Program saya ialah Dr. Lee's Method English Grammar Level 1 programnya, dan selamat menyertai 38 Day Challenge, cabaran 38 hari. Jadi seperti saya cakap tadi, program saya ialah buku ini, dan buku ini mempunyai, kalau kamu tengok buku ini, kalau kamu tengok kandungan buku ini, kandungannya, kamu akan melihat 38 bab dalam buku ini, lengkap. Apa yang kamu harus tahu dan mesti tahu sudah di dalam semua aspek grammar. Jadi 38 bab, sebab itu cabarannya 38 hari. Maksudnya setiap hari buat satu bab, 38 hari, 38 bab. Bayangkan setiap tahap 38 bab dalam satu tahun, kamu akan mencapai tahap 9. 9 kali 38 tidak sampai pun 360. Tetapi kita ada 365 hari setahun. Jadi kamu boleh sampai ke tahap 9 dalam satu tahun sekiranya kamu terima cabaran satu hari satu bab. Satu tahun 9 tahap. 9 tahap itu memang sangat bagus. Walaupun kamu tidak akan tahu kesemuanya. Mungkin tahu separuh, menguasai separuh, itu pun sangat bagus. Kalau kamu menguasai separuh daripada peringkat 9, maka kamu pun ada 4 tahap 4 dalam satu tahun. Itu saya kata sangat baik, bagusnya. Oke, hari ini kita ke comparison of adjectives, masih di bab ke-29. Ini video yang keempat. Saya tidak dapat membuat semua dalam satu video. Saya boleh kata ini mustahil kalau buat dalam satu video. Video keempat. Jikalau kamu ada buku ini, sila buka ke halaman 85 ini. Jadi hari ini, bab ini 85, 86, 87, 88. Tidak. 87 sahaja. Sampai 87 sahaja. Tidak dapat membuat 88. 3 sahaja. Jikalau kamu tengok buku ini, sekarang kita buat ini dulu, 85. Di sini kamu mesti belajar. Ini nota-notanya. Saya beri kamu nota. Bagaimana tukar dari positif ke komparatif ke superlatif. Belajar ini dulu, barulah buat latihan ini. Oke? Ataupun terus cari jawaban dari sini dan isi peta. Peta-peta di sini. Oke, kita sampai sini. Baiklah. Comparison of adjectives. Bandingan antara sifat nama. Adjectives contohnya besar, kecil, tinggi, rendah, panjang, pendek, itu semua dipanggil adjectives. Adjectives digunakan untuk orang, binatang, benda, dan tempat, menggambarkan. Orang contohnya a tall boy, menggambarkan. Tall itu dipanggil adjective. Binatang, a cute kitten. Cute itu adjective, sifat nama. Dia menggambarkan binatang. A long pencil, a short pencil. Short itu ialah adjective.
dia menggambarkan pencil. Pencil itu benda. A big school, big itu ialah adjective yang menggambarkan sekolah. Sekolah dipanggil noun. Jadi noun maksudnya orang, binatang, benda, dan tempat. Dan adjective adalah perkataan-perkataan yang digunakan untuk menggambarkan orang, binatang, benda, dan tempat. So contoh kekal, as black as, hitam seperti arang. Jadi kita bukan cakap arang lebih hitam daripada ini, atau ini lebih hitam daripada arang. Tidak, kita cakap seperti. Kalau seperti itu kita gunakan s dan s di depan dan di belakang. Oke? So ini sendiri hitam, bukan orang. Biasanya kita cakap mungkin benda. Blacker than, lebih hitam daripada. Jadi kita tambah er belakangnya than. Paling hitam the, kemudian est, the blackest. Ini untuk bandingan antara 3 dan lebih daripada 3. So yang digaris dengan garisan merah adalah perkataan yang diberi dalam latihan. Jadi yang digaris dengan hitam adalah jawaban kamu. So contohnya kalau nombor 1 saya beri the, jadi kamu jawaban tambah est, the brightest, paling terang. Nombor 2 saya beri than, jadi jawaban kamu mesti tambah er, cleaner than, lebih bersih daripada. Ini saya beri the, jadi kamu jawaban tambah st, sebab large itu memang ada i, kamu hanya tambah st. The largest, paling besar. As pretty as, kalau hadapan dan belakang s saya beri, maka jawaban kamu kekal adjektifnya. Jangan tambah er, jangan tambah est. Cantik seperti bunga, seperti bidadari. Colder than, yang ini saya beri than, jadi jawaban kamu tambah er, lebih sejuk daripada. Yang ini saya beri the, jadi jawaban kamu tambah est. Tetapi untuk thin maksudnya kurus, tambah lagi satu n, jadi nnest, the thinnest, paling kurus. Ayatnya kalau kamu ada buku 87, bukan 85. Kalau ada buku, buka ke halaman 85. This is the brightest room in our house. Farid's t-shirt is cleaner than Halim's t-shirt. Baju Farid lebih bersih daripada baju Halim. Baju Farid lebih bersih daripada baju Halim. Mr. Lee's house is the largest in his village. Village itu kampung. Kampung pasti ada lebih daripada 3 buah rumah. Yang dia rumahnya paling besar. The little girl looks as pretty as a flower. Cantik seperti bunga. Tidak ada perbandingan. Tonight is colder than last night. Malam ini lebih sejuk daripada malam semalam. Jadi bandingan antara 2 malam. Nelly is the thinnest girl in her class. Satu kelas pasti lebih daripada 3 orang. Kalau kamu ada buku, sila buka ke halaman 86. Ini nota-nota yang saya tulis untuk kamu. Positif, tidak ada bandingan. Kemudian bagaimana tukar ke komparatif, bandingan antara 2. Dan bagaimana tukar ke superlatif, bandingan antara 3 atau lebih daripada 3. Ini notanya. Dari sini kamu cari jawaban dan isi di sini. Atau ingat dan buat di sini. Sama juga. Kita sudah sampai ke satu bahagian yang bukan tambah est. Walaupun bandingan antara 2, antara 3. Di sinilah jawabannya. Positif maksudnya tidak ada bandingan. As honest as, tidak ada bandingan. Maksudnya jujur seperti. Ini sebut apa? Honest. Jangan sebut honest. H itu tidak ada sebutan. As honest as, more honest than, the most honest. Kita tidak boleh kata honester, honestest, tidak ada. Tidak ada perkataan begini. So, ini tidak ada bandingan, ini sendiri. Ini
lebih jujur daripada. Lebih kalau more, belakang mesti ada than. Paling jujur, the most, baru tulis jujur, honest. As pleasant as, more pleasant than, the most pleasant. Bandingan antara dua, more belakangnya than. Bandingan antara tiga, di hadapan tulis the most, baru tulis pleasant. Pleasant itu nice, bagus maksudnya. As foolish as, bodoh seperti. More foolish than, lebih bodoh daripada. The most foolish, paling bodoh. Jadi more bandingan antara dua, lebih bodoh daripada pasti bandingan antara dua. Jadi more di depan dan di belakang. Kalau paling, the most di hadapan. As painful as, painful itu sakit. More painful than, the most painful. Kalau ada more belakang than. Kalau most depan mesti ada the. Lebih sakit daripada, paling sakit. Yang paling itu the most. Lebih daripada, more than. Ini semua tidak boleh tambah er dan est. Termasuk beautiful. More beautiful than, the most beautiful. Tidak ada perkataan beautifuler, beautifulest, tidak ada. As useful as, more useful than, the most useful. Useful maksudnya berguna. Lebih berguna daripada, more belakangnya than. Paling berguna, the most, belakang baru tulis berguna, useful. As dangerous as, bahaya seperti. More dangerous than, lebih bahaya daripada. Bandingan antara dua tempat atau dua situasi. Kalau more belakang mesti ada than, the most dangerous, wah paling bahaya. Kalau paling hadapan bahaya tulis the most. Okay? As forgetful as, more forgetful than, the most forgetful. Forgetful itu pelupa, lupa ini, lupa itu. Jadi more mesti ada than, lebih pelupa daripada. Paling pelupa, the most. As careful as, more careful than, the most careful. Careful itu berhati-hati. Lebih berhati-hati daripada, paling berhati-hati. Jadi lebih daripada, more belakang than. Paling berhati-hati, depan the most. The most artinya paling. Oke? Jadi setakat ini sahaja, bab ini pun sudah habis. Oke? Hari ini kamu belajar dua perbandingan yang berlainan. Yang satu itu tambah er, tambah est. Yang ini tambah more than dan the most. Lain. Baik. Saya berharap kamu akan beri saya like, share, dan subscribe. Dan jangan lupa untuk add atau follow saya di Instagram. Nama saya di Instagram Susan Lee. Dan hashtag Learn with Dr. Lee. Dan postlah komen-komen kamu. Perasaan, pengalaman, dan progres. Supaya dalam story atau Instagram, supaya kita boleh sama-sama belajar. Dan username untuk Instagram saya Lee Saim, nama saya, semua huruf kecil. Dan di bawah video ini ada description box. Sila pergi ke description box dan tengok butir-butir di dalam. Di dalam description box ada lagi satu petak, di mana kamu isi nama kamu, alamat kamu, dan telepon number kamu. Jikalau kamu ingin membeli buku ini. Kalau kamu ingin membeli buku ini, WhatsApp kepada saya. WhatsApp kepada saya. Nama, alamat, dan telepon number kamu. WhatsApp kepada saya dan saya akan urus buku ini dihantar ke pencetak, dicetak, dan apabila sudah siap, maka saya akan urus buku ini dihantar ke rumah kamu. Oke, jangan lupa nama, alamat, telepon number, WhatsApp kepada saya. Bagaimana kamu tahu sama ada perlu beli buku ini kah tidak, sesuai atau tidak? Sebab tahap 1. Ramai orang tengok tahap 1, senang saja, mudah sahaja. Tapi sejauh mana mudahnya buku ini?
Okey. Inilah mudahnya buku ini. Sebab ini semua disalin dari sini. Jikalau waktu saya mengajar tadi, kamu semua pun tahu, kamu rasa senang sahaja, maka buku ini tidak sesuai sebab kamu memang sudah ada tahap ini, tidak perlulah membeli. Tetapi waktu saya mengajar, kamu tengok dan kamu rasa, oh, banyak yang saya tidak tahu, rupa-rupanya begini. Saya ingin belajar lagi. Saya mahu menambah pengetahuan saya dalam bidang tata bahasa. Maka belilah buku ini. Maka buku ini sesuai untuk kamu. Okey? Jadi jangan lupa, jikalau ingin membeli, silalah WhatsApp kepada saya, nama, alamat dan telefon nombor kamu. Okey? Dan saya akan urus supaya buku itu dihantar ke rumah kamu selepas dicetak. Okey, dan masa itu kamu sendiri mulalah cabaran 38 hari. Okey, dalam 38 hari habis buku ini, habis program ini. Bagus. Okey, dan menontonlah video-video saya, sama ada gunakan YouTube channel saya sebagai platform untuk mempelajari grammar, ataupun gunakan YouTube channel saya sebagai platform mengulang kaji selepas kamu sudah habis membuat setiap bab. Gunakan platform saya sebagai platform mengulang kaji. Bagus. Okey? Jadi jangan lupa like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di bab yang seterusnya. Terima kasih kerana menonton video saya dan selamat tinggal.